Ya, met ar son a zo mat. Met ok, bon, prest oc'h? Ya, enfin ne ouzon ket. Petra emañ Netra, e ket din. Hop, setu lakaat a ran amañ. Alors, e pelec'h ha pegoulz oc'h ganet? Me zo ganet 'ba Kerreizhnen e bloaz c'hwec'h ha ba c'hwec'h ha hanter-kant. 56, ok. Hag e peseurt yezh oc'h bet desavet? E brezhoneg digentañ hein. Digentañ. Digentañ ya. Ya. War-lerc'h eo bet posubl din oa dek vloaz ket da me oa chom rik kwa. Ha lakaet ar galleg, galleg strizh ha rik kwa. Pe oan bet er skol 'ba Kerglov da oa galleg met brezhoneg troiet en galleg kwa. Met ev 'oa Karaez ma Doue 'oa ket kont ar Moskin. Ah nann, nann nann, brezhoneg 'oa galleg hag e tenn ouzh al latin kwa. Pur ha aze e oa stert hein, d'oc'h ober hein. N'hallen ket kompren petra 'oa degouezhet. N'hallen ket kompren. N'on ket bet ar memes bro divroet kwa. Ya, met bon amañ c'est vrai evit ar re all ket hañ. Me kaset paotr kwa peogwir Karaez e oa re bell kwa. Ba ya. Gant piv 'peus bet tro da gaozeal e brezhoneg betek bremañ? Da da pa oac'h bihan ha betek bremañ, gant piv? Betek bremañ ma disivev 'oa gant Ifam Moaven ket ha mamm ha nann Ifam Moaven e oa chom 'kichen derc'hel plas kwa hag ha Thérèse, Thérèse Leval siwazh, Thérèse ar Gadeg deus ar Boulevan. Honnezh n'eus ket bet nac'het kaozeal brezhoneg gwech ebet peogwir gant ar merc'hed e veze start c'hwi 'oar. Peogwir hini a rae galleg, goût ouien ar brezhoneg met Thérèse an din honnezh pe me n'on ket ganti en brezhoneg honnezh e oa ar brezhoneg n'a ket mezh kwa, n'a ket mezh. Setu an nefe kaozeal brezhoneg paotr pa oa kroget ma c'harr-di kwa met o vezañ aet mamm an neuf siwazh. 'Meus bet den ebet ken 'pad an holl bloavezhioù. Ah nann, sen 'meus kavet tud yaouank. Ah ya, peotramant re gozh 'vel ti-me kwa, poent eo deomp adheñchañ kwa. Peogwir ar rouzoù eo bet diheñchet 'vel met dav eo deomp adkaout an der. Ma ya, an brezhoneg 'vit-se. Ma ya, setu bremañ 'meus plijadur kwa. Ya, degaset e oan jouet mat gant brezhoneg ar re yaouank kwa hag war-lerc'h on deuet da welet penaos int oa ger galleg ebet 'ba o gomzoù ha me 'lâr dra zo kaer, tra zo kaer. Hag o wech 'meus gallet lennet ha skrivet, enfin skrivet tomm, met lenn, me 'lâr dezhe ne skriv tout memes mod, n'eus forzh n'eus forzh ebet. Setu me 'meus da zeskiñ gare ma lâr ma lâr tout ar pozioù en defe noz. Eh ben ya, 'vel dec'h 'meus klevet en zebr digig. Bon ma me 'oan ket war ar poz, ha dra lip war-eeun ma va fenn. Tasois. Me 'meus bet plijadur, me 'meus plijadur kwa. Hag ar re gozh-se hein, adklask ar brezhoneg a c'hall zegas Port-Joël kwa, amañ ankouaet eo. Setu anezhi zegas d'egile kwa. Met gwir eo gant ar re yaouank ne zeskont kalz hein. Eme ober ti kwa, peogwir a c'hall ober kozh gant an dud me 'vez fouget eo kwa hein, c'hwi 'oar war-lerc'h memes tra. Pegen alies ho peus tro da gaozeal e brezhoneg bremañ? Pe verb o brezhoneg poan dont kwa. Met bon, wechoù 'vez dipet peogwir wechoù 'vez un traoù en galleg a-benn fin. Setu me 'oa n'eo ket 'blam bon an dud tud zo tud hein pe brezhoneg n'eus forzh ar yezh e vije ket hañ met bon petra 'ta wir brezhoneg eo bet kontet nann da gaout brezhoneg kwa ya. Setu pas pas alies peogwir. Ba n'eo ket bemdez kwa, n'eo ket bemdez kwa met kaozeadennoù 'vez memes tra ya kaozeadennoù 'vez. Setu aze 'vez moaien dont c'hwi 'oar penaos eno 'vo brezhoneg. Ha d'an abadennoù, hag an erien, hag an erien. Me 'meus gwell abadennoù kêr. Oh, baleas. Malias, dec'h noz on bet nen hag em eus gwelet ur plac'h yaouank paotr-paour. Hag a son ganto you, o c'hou, o c'hou da o c'hou eo, c'hwi 'oar 'oar an dra-mañ 'ta, o paotr-paour ha kaniñ brezhoneg. N'oc'h ket evit kompren hein. Ho plac'h 'oar festival. Ar pezh zo abominañ ar pezh mont lec'h hein, met gwir eo. Oh ! 'Moa ket bet gwell diabet all Amélie eo anv din, Amélie. Un teñzor, ya. Ha bez zo tud a oar kaout gwerzioù 'vel Karennas deus Plounevez, Maleaz, Maleaz. Lenn Axel ar paotr paour, daou Axel zo zo get gant ar c'harr-ni kwa. Kañv 'ba kêr kêr spontus eo kwa. Brav bon bremañ un nebeud goulennoù aesoc'h evidon da welet penaos Yec'hed mat deoc'h, yec'hed mat, yec'hed mat. Staget dija da evañ. Ya, ya, n'eo ket stek. Mat Petra 'vez graet ganeoc'h war ar war ar bemdez? Ah ben bremañ. War ar bemdez, bemdez. Bemdez bremañ? Ah ben me a rank 'n em okup deus lod war ar sezenn pe e digoad ha delwenn fiche koad kwa. Ya, dra dezhañ baleas baleas holl amzer holl spontus kwa. Ya, met evit deus lod bo ba zo bemdez bemdez hañv oan hein. Ba oan 'vez graet met me 'vez 'ba ar lochoù kwa hein. Bemdez pe vez peus-klañv an amzer pe vez ket skorn hein. Ya, an delwenn lenn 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 a ran poan a ran da lenn bemdez eo kwa met bon kousat a ran kwa hein. Ya. Ha tu lennet 'vez Kelaouennoù pe levrioù e brezhoneg? Brezhoneg. Brezhoneg pe ar galleg out bet lenn 'pad début hein. Enfin memes tra lenn an ar gazetennoù hein. Me lenn Telegram bo forzh bet digañ po hein Paris Match se 'vel din bep sin hein. Pe perak e brezhoneg e plij deoc'h muioc'h? Perak lenn e brezhoneg neuze? Evit ar plijadur pe evit ar yezh? Ha ma tout an traoù 'ba ar brezhoneg. Tout an traoù, tout an traoù n'eus forzh petra. Oh, un deiz all 'oan stag gant an adlachañ ken divike a-velo ha Mikael Podlori Penlez dezhe. Oh ma me a rest o cheñch brezhoneg ha n'eo ket brav tont 'benn da lenn ha dat 'vont divr paotr Beler pe hont da lenn ar re-se 'peus ket bet gwell pe 'vent klask anv ar stêr an traoù evit daou klask d'ober hidrografigezh ha zo tout ar spered met bon nann n'eus forzh peseurt levr kwa n'eus forzh peseurt levr zo d'ober ya barzhonegoù ha dan Ben ya, bodez an dour hag ar re-se kwa, ba ya. Ha bemdez? Ha poan ran da lenn on dra ket bemdez ya. Na na pe vije na glas n'eus forzh petra brezhoneg mod-ni, brezhoneg mod-kozh, na pe vije buhez ar sent, n'eus forzh petra poan ran da lenn ur pennad bemdez. Ret, ret kwa, goude hanternoz, dre-so ober zinnig get, allez, se zo d'ober. Mais ok. Alors, juste gant ho tud ne veze ger galleg ebet etrezo? E-se n'aint memes tra peogwir ni 'oa merc'hed kwa. Ha merc'hed. Setu d'ar merc'hed memes tra 'vije ret e kaozeal galleg. Ha d'ar paotred e veze ket? Ah nann, d'ar baotred e veze kaozeet brezhoneg met pan vez am a oa bet paotred. Oa ket bet merc'hed kwa. Setu bet me 'oa da zivev, setu bet zad da gengout 'nije bet paotr ebet. Setu me 'oa da ba plas ar paotr kwa. Voilà, setu. Setu perak Me zo me 'oa me 'oa talon-pred din kwa dre al lamm ha me 'oa da heul ma zad. Ha partout 'ba 'n ti, 'ba 'n ostaleri, al lamm gant viskouzit brezhoneg, brezhoneg, brezhoneg. Voilà, dre-se aze e oa nann kwa. Met perak ar merc'hed a veze desavet e galleg? Peogwir zo Jidani kaout labour brezhoneg petra da petra gant ar brezhoneg ne vez amann ebet a oa divennet groñs hein. Met bon, ar baotred 'oa ket nec'het gant tra. Ar baotred 'deus derc'h ar brezhoneg, voilà, setu. N'eus dec'h hent ar brezhoneg n'eo ket bet kollet biskoazh. Hag er benvioù al labour, ar brezel, diwar-benn ar brezel, pelec'h e vo bec'h, pelec'h a-benn e tout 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 a gomzoù e vije int brezhoneg. Setu 'glevan ket 'met brezhoneg, n'eus ket 'met o tomm eo 'ba ti pe mont 'ba ti e vo kafe pe un dra bennak gant ma mamm kwa met a-hend-all ne vez ket 'met e brezhoneg. Ok, met gant ho tad muioc'h. Ah ben ya, met me 'oa gant ma zad. Gant ho mamm? Gant ma mamm 'oa hein, peogwir mamm memes tra, mamm 'zerc'he da gaozeal brezhoneg memes tra, memes tra. Memes tra, ya. Memes tra. Gant ho c'hoarezed 'vezit ket? Ah nann, ah nann. Ha gant ma c'hoar met a oa marv, gant ma c'hoar ne veze ket met galleg. Met ma c'hoar, eh disheñvel e oamp war ar poent kwa. Me 'gare ar brezhoneg kwa. Ha ma c'hoar zo dezhi matren matren enfin n'out ket evit kuzul e vloaz Doue n'eo ket ket met Ma met n'ouzon ket 'blam petra met n'on ket evit kaozeal na toi 'blam petra. Me 'oa tommoc'h deus ar brezhoneg. 'Blam me 'oa gant ma zad ha hi 'oa gant mamm hein. Sed hi n'eo ket n'eo ket 'blam mamm 'vije mamm galleg pe muioc'h brezhoneg met talon-pred ho mamm 'oa gant ar merc'hed muioc'h. Setu me c'hoar nann ne oa ket ba n'a ket na muioc'h ma talon-pred int galleg kwa. Ha merc'hed pe vije evel kinnig gomz pe ma karais 'vije ket met galleg. Ha brezhoneg e vije bet kavet divalo. Ha tiens met serten parroz o dre aze ket hein.